Mar chéadú a chasme le Alanna ná bhí me stig am a bhótar agus furas cnag an neoig agus stúirt sílumm nar raibh é an cánigum an bhótar. Agus stúirt le gur leiscéalagum ach dúirt sí nó ní a bheith leiscéalagum. So níor thosaigh rudaí rómhaith néchar ar dúis ceap me gur sí róghéanarum. Se, bhí glór an tráid ar héana agus David. Agus in na gasúir sa tailech, bhí a cabh í ar ghoras linner, agus ceap me ar gasúir bí se gonaí mar sin. Ach bhí job le déine ag Alanna. So has go iad chuir tíos go dtí stáisiú nach cha? Agus tú mis ar a bhéáile sin. So níor thosaigh rudaí rómhaach rómhaith néchar, Well, ní dóilm gur duine malíseach é agus táir go sin na chonaí le mó mar tá aithne ag mó ar David, so sin sainmha ach well cai sí chomh mé op déganna áil tá mé ceappa idir an gnó agus idir an cadreh a chuthú le David. Well ó héobh David mar deir si sa bhéle an first impressions ní siad go mar dúis níor spáin si go raibh persanta bhí job le déanamh bhí agus sin. Ach de réir a chéile hasar barriers ag Alanna agus nar legan tú san síos tá persanta ann ach just níl sé éasca na barriers san a lega síos I mórumsa. Tá sé deachar. Tá sé róheachar. Ach well tá Alanna an bhróda las a chuid post agus níl gan cúis agus níl si chuné a chur mé le aine fiú David well ar dús fiú David. Well sin rud eile ná bhfuil principles aici agus sin rud go bhfuil ige Alanna agus ige David ach óireanta bíonn na principles sort difriúil agus bíonn sort teannas idirriad ach sin rud bhfuil meas ige David ar Alanna. So bachas le dí tá principles éigeanta ige Garda. Well tá cinál cadrih sin ag tasfa go ggéirbhe tá ceappa. I mean, tuigeann David chomá níl si díireach tosna rostrú mar bandghard agus go gatha tú barriers a chur an áir man náfuléon aithna céir a chéile ach just fein David bhfuil lán fostrasach le sin mar gur níl si sásta an na barriers an legacies. Í dosach bara. Í dosach bara, gan dát.